hamnainai mathai simani kothokma kaham ansrahna mathai simani kothokma kaham egodaini 18 ni sini posijora ang nainai kokbukro suyok tongo sung miyani sini khana laijak kokbukro suyok tongo jisu kristo achaimani sung miyani sini khana laijak kokthairok tini aro khana laikatal khlaio 18 ni sini posijora kokbukro suyok tongo jisu kristo achaimani jisu kristo achaimani kokhe ahai bini buma mariam bai joseph ni kok sungjak haifano borok kaijagya simino phula kuthar bai bo sakderia ongmani sijakha bo bai kok sungjaknai joseph ongkha borok kaham bo lokuni bwskango mariamni mukhang sokna musungjakya hake tepsakhe kok seplena honoi khawo sapkha bo omohai wansugui tongphuru subraini swari khoroksa imango nukjagoi hai hinoi sapaikha Daud ni bosong Joseph Mariam no nini hiklaina takiridi bo phula kuthar baise sakderi ango bo bususulam khoroksa bano banai hake nung bono jisu honoi mung phadi tamni honke bo bini borokni sumsokni yakni phyognai baisno subraini a diarini khukdoi hai hinoi sama ni abo nangphai na bagui omorok bebak no ongo naidi buroi sikla kuthar khoroksa sak deria ongoi busasila khoroksa ba ano hake bo Emmanuel hunjaknai hake Joseph thumani basawi subraini swari samatui no khlaikha bo Mariam no kaijakha tamukhe bo bini poilani busa sula baya sakno bini sak tangliya hake Joseph bono jisu honoi mung kharkha elem pore mani joto niska hamir kuplum khaithong heri la suri naisa don't
Don't